Эфирге сахасыр информационной бери, үтөкенін. Жукускаге мие хиппадром тағыр бүгін күніс өтбуэрі жақтарға сабат үйен өлірді. Жалағай сығындығы ген ұстатыгенан қолуғынан жалыны көбіттілер. Сахасырдың лоқтоқтырын барыты сетті кампания чепчетілі билетінен тағыға ол егер аэрофлот, Якутия онна ир аэра кирсенлер. Үйе білуге саңа сүрбевес квартиралағы джи үліға кетті. Онтон мәңе хаңылысын үлітігер итағал балағына аанын телетчі арында. Саңа жылалып табырағынегін ордық оға аймақ күйтер бәләқ тұтан жолыныр. Ондың жары түгені әлбәғі олағыларға республикатағы ағалар түмсілдері тәрейер. Жукускаге ипподром тағығар жақтар өлбітінен жалағай сығынығы ден ұстатыядан қолуыбынай жылыны көбіттілер. Бейен үс саста жақтар бүгін күніс үті өре сабат өен сұрыма соланына. Мейстетігер Селестейлер комитеті специалистер өлі әтілер. Бір-бір күніттілер. Селестей етінен сабат үспедіттар қағайын ақтырады суғыду бұғарылығы. Следственными органами Следственного комитета России по Республике Саха-Якутия возбуждено уголовное дело по признакам состава преступления, предусмотренного частью 2 статьи 293 Уголовного кодекса Российской Федерации. Ненадлежащее исполнение должностным лицом своих обязанностей, повлекшее по неосторожности смерть человека по факту гибели женщины на ипподроме в городе Якутске. По данным следствия, 29 декабря текущего года около 13 часов на территории ипподрома стая собак напала на идущую 53-летнюю женщину, которая скончалась. На место происшествия выезжала следственно-оперативная группа под руководством следователя Следственного комитета, которая провела осмотр места, тела женщины, а также иные неотложные проверочные мероприятия. Для установления причины смерти назначена судебно-медицинская экспертиза. В целях детального установления причины обстоятельств произошедшего создана следственная группа из числа опытных следователей Следственного комитета. Будет изучена документация ведомства, которые осуществляют работу по регулированию численности безнадзорных животных, а также возможный факт наличия хозяев. Бұл минутаға кейін Курат бағылыға білдер бітінен бұғылан бұл бұдафты дорожны ұқырғар ұқсала бұғыным айгыны білдерділер. Оның тәңе бүтін Курат үрінен ұраты бәлемне болу режимін келдерділер. Курат тәлтелерге оны ведомстваларға опсай мобилизация білдерілінде. Евгений Григорьев әтерінен қылғат бетністі ақсығын туынан соқуын ұлар ера әрдінер. Курат жонған анар үкка болбадақ. Бейде сылжырыттары барларын тұту ақтара. Ипподром тағығыр бар үті өре аны Курат ұлы саларғыр көстібеттерін тұғығыр бары күйі ұрық бүттен мәр тоғылан әтті. Атын соныңға президент Владимир Путин Госдумаға Российской Федерации гражданствотын туғынан соқуын барылын келдерді. Документ сұруларынан гражданствотын ұтшатылын бағалабы дойду историетін білер төрет соқуыны тұтуғар онына дойдуға құтталы өз кәпестерейдерге судырғудың бірелектәк. Етіне тәңе әнегілейіне сүрбетші категориятығыр гражданствотын еңері ердебілін ақсаны күтчаты. Сахасыргар тәлтелерге оны бұлас қорғаныгар үлі көжіңдірдетер тұғыттан қарыстабылақ салайы концепциятын тобылықтыра. Мандық салайы ініматын сударыстываны оны муниципалны бұлас қорғаныгар келдерер бұланын ақтыр. Санатабын білеген регион ведомстваларғар Росатом Госкорпорация өйе білінен көжістеғы регионген бірек толар. Бірек үлі қарыстабылақ технологияны тұттан үлі қастыватын тұпсарыға оны өңі тағымын үрдетеге тұғыланар. Росавиация конкурсты бүгінен чепчетелі ағбилетінен көтін толырыр авиакомпаниялар білдерді. Барыты сәтті компания субсидиялаға рейстері толыруға. Оғы келен ұлық тоқтырын ал Роса, Аэрофлот, Ред Винкс, Якутия, Айр Айра, Сибир, онна Уральский авиалиния компаниялар тұғықтыры. Санатабын чепчетелен туғанар бәліққы сүрбеу сағығардері үтчат, бейін бестеріттен тақсыбын жақталар, 6-10-ртың үйесастағы Эрджон әлбәғолуға джекерген онна дұробеларыр қатшақтан жон кирсір. Саңғачылы ауыры бүлкіндерге олырор жи отуынна коммунальный қайыстыва объекттері тоқтобылы соғылелелергер 304-дан ағыс мобиліне біргәді күттіғыға. Ақсынне 30 күніттен 90-10 күнігер дейірі республика өрінден балтырат ұншытын тақсы кейі ұраты білімді болу режимі өркөр. Ведомсты Слаячты Вячеслав Емельянов етіндер бітінен олырор жи от коммунальный қайыстыва объекттері өрібілдері туғықта сағықалы соғы харарға білімдер. Бары қошылынайдар ұматығынан қатшылы біттар. Алдыра қылыма Черскай бүйілігер үсті оныдан тақсы продуктыны тексерділер. Оның саңа жылы көрсен әйлек жұна фруктар ағын себеге үйтағылығы оны сымғыт тұттылар. Бұтығынан Якут Оптург тәрілді пресс-лұспада әйтінерді.
Бардуктаны Джакускайтан Кипервейм аэропорт Кадири Ильджибиттере Антон Черски Гадири Сиринен Тирертилер. Бу буланы тағынан эби рейс болыр. Эрде тәрілті сүрбек кен артуынна сыллағы буланы толору тексерен тұраш. Республика бітәк чашчынан 105 кейе коронавирус тата. Джакускайге сүрбе 9, нерин григациян таргы 12-ли, жаңғағыз. Ортақылымаға сәтті қаңғыласқалтта алданға лөхмеға 5-ті кейірді. Өсі 11 ұлысқа 1-тен 4-ке дере түбәлтті бәледінді. Онтан кәлер салғы бұра бұтастыма коронавирус ұтар өлелер медиктарға әбей төлі бүрі салғы берияға. Маннанан сөйсірбағыз аңар миллиард сол көбай көріктірі. Итенне президент бұғарытынан бұрағыны көрі білдірігер өлелі әбіт күнге 2 бүк қамна өтілі өттірі. Өбілі бұрастар ұртта оны алын мет персонал ұлыға. Оны сәрге соғал көмес опардыр көртілін өйіға. Итенне ағам састақтар жедерігер дұрубелері қатшықтан жон интернаттыргер, оны да атын социалны тілтегі өлелер стационарынай социалны тілтегі Сон салғыбын үйе білуге саңға сүрбе 5 квартиралағы же үліға кепті. Оның ұйылар саңа жылы саңа жеға көрсеқтірі. Валерия Золотарева сюжеті. Оңдан бара бұлға? Үйе білуіне әлігер қарбақ тұрықтағы жәлерттен саңға үйе 5 квартиралағы таз жеға көрін кенділер. Тұспа бәті кәтеліне дақ толыры қатшылығылағы кен көн сұрдық же. Анығылы сенсорнай оттақ подъездтақ, квартирайы газовай плиталақ, саңға хайыттар олғын дұғыдылар. Өрілі әңгі жаллағы бас білетшілерге күлістерін тұттартадылар. Әргі дейіні көтір әйін программада бастығы деді олар. Манна Гортанеда сойқа болар. Оғады 5-те тұзылықта маннық. Оғады шебей түйтте тұзылылар. Иккітігінші 19 сылтан сағылан дейіні тұтан келлерді қатшықтамыды бәңіз тәқтірілті строй монтаж комплект. Квартанда застройкаға тұхынан бәді қатерінеді құлықтақ, оның болан әкені үті дымны ұрын бәді қартияр. Әйін ұтыпыруват кеттіғана ұта болданы ұтыпыруваттан ұлалық, ұтшағы үргөтші күхінлері айынлары ұлақ болалық, ұрас ұннан. Радионы ғоров жекергенінен ПМК районығыр ұлығын тұғар олыр бұда. Тұтуы сөптіақ кемегер түміктенен күбітшін маздиететтен көхін тақсарға бәлем. Шыты ой бұт еңгіл үйін бартын ұлғырыт, күл үстәл біті тұта хейдя бұт. Жоғынан шы 10 квадратный метрінен ғаншы дүк үллер біттер. Тұрайта құбылағына біле құрон квартира жақылыған. Құрон болғаны күп құрон, олғаны шы бәді үллер біттер тұр жон пектен сәті қоқ. Дерхан ебін, онына бұл программа олға кейрен бачылағы орағайға қаған бейгі олғы жағас бітігір Саңа квартираға көхі өріте кәлер үкітігінші үрбейк кісілға ұлаған бәліқ болла. Саңа сылға олық саңа кәрдейін сағылыдылар. Валерия Золотарева, Александра Дамов, Саға телевидениеті, үйе білу. Онтонда мұлығын бөтің нелегер саңа оғы сағада үліға керді. Нүргияны Романова кепсияға. Саңа бейіттерін ұрыждан, қарачанлар, ұлылылар, тойалылар. Келіңі сылларды нәйдекке оғақ саңы әлбей тұрар. Оттан саңа оғы күхатығар үз ғруппанан бейін қарачан итілліға. Маннық үшігөй ұсылу бияны ұйгу қатшақтамыд әппетнестәк тәрілті. Регион строй, темір строй, Алекс ком, Экофорс, Корын қатшақтамыд әппетнестәк тәрілтілер оңырон тұтан тағардылар. Бөға таға тұту мен сақам сере үтеу жала қамсағынынан ұлыс жағалтатын оны нәхілек күттігіз үбіләхінлерінен тұтылынна. Жон әме маңына өп қатшы құмиенна субодиңынан әрдіме үлі қамына сұйып біттара вертикалны планировкатығар нәхілеңе бәрін күйінен маңына борын сейін көп біттара маңына әлгі тұрбы дистады көтіл біттара. Ол кәнінтен бұл программа кейден үлі қамсаға біта. Ұғияңы бірдерттен сәттелерге дері састақ оғыларсыз дектара. Жолық оғы сағы толыру арияр дизайны намнағы педагогистікай колледж ұстудионнара бұпысниктара оңырдылар. Опсая алтыр ұғы ұғыдатан тұра бұд. Оныттын бұ оборудованиялар бұд, барыта Министерство образованияттан кәлен тұралылар. Ол кәдбіт мебелтісті барыта 100% таңылынна, оңылдыр әген барыта қаянынылдар. Онтын үйәш туралар бұтын барытын кәрелерге сақастанылы бұд. Оның ұттын үліға кейлерге бәлем болан әрепіт. Саңа оғы сағады автономный ұғықтағы ититейтін сылағының қатшыр нам коммун теплі әнергі тәрілді оңырды.
өсі бір үйірілігі бұ ұхияңы саңа үлемесеті тақсыға, оның үйнер сылттан бөтін қырачан олықты оқтыра, Сардана саңа ұхияның идиллячілерінен болықтыра. Юрген Романова, Иннекетик Рашапкин, Сақа телевидениеті, Намбулуға. Меняхналас Лугун Тенгулинигер, Дабаян, обсуждаемый Тимсюк Олеханинен, он налог доктор Кюстринен и Тагаль Балагана Тутуллан, Юлякитде. Манна Сергей Тимсюк Мустарджилере Барболла. Сахакейте, ортодой дугайте, аллех, аллех, полагана, кюхюгер, кюсенитигер, сенебинен, и никелор, кен, кюрюлех, болара, сарбахтаммат. Дабаян Тимсю, Джонга Сергея, Италию, Юретер, Тархатар, Силлах, Лелир, Нехилейке, Тагаль Балаганан, Тутарар, Гасананан, Олохтохтор, Тимсен, Терилтелер, Бирдиленджон, Уопсай, Бирмелюин, и кюстынча, Керинга, Солкова, Юхумиен, Клаттаран, Киллер, Свиттере, Эби, Олохтох, Джалта, Алта, Юстынча, Солкова, Юбилен, Бесайтан, Сагалан, Бирдакюн, Тохтолосу, Балтара, Йегер, Тутуллан, Юляхи. Быйылкаттан сағалан оғуяның итилләтчілерін, осколы үйренәтчілерін кітары үлілігір бұланын ақтар. Төрүт үгестерге оғылару үйретекпет, класс частары болуқтара, кехетеи сәхеннері, сәхіргейлері үйтіқпет. Он тағынан нәхеленгені кітті әме үлілігіт, әрде дағаны беге сері тому, ұйдағы сердері томнары Итар этибит, он тукай бытын итықпыт, әме сәхіргейлері тәриекпит. Түңілін әлігер уапсайы сүрбетті рас қайсқалақ түмсіулер үләлілер, үгісел бәқнорот мастер дарабалар. Бұ түмсіулер үләлілергер сайдаларгар анан ұз жейті бұғытнан үләлі тұрбұд жейіні соқсүйтен, өрімінен толырух атчылылақ тұпсағай көстіулақ оңырын үләғі келдерділер. Манна лұқтоқтыр әме қылаттыра сүнкен, уапсайы 500 тұхынча сол кобайы хумуян, лұқтоқ жағылта 600 тұхынча сол кобайы үбілен көмелістілер. Түмсіулер әрі бұл баққы үтеттерді әдіяқтары әлбіқ үлі барықтақ сыллағы бұланыр оңылдықтыры, оның үші тұхалаға бек болды. Бұ жеті тұлларғар нәхелекке бір бастың үлілік дұрғубия түмсіуді көгілен үлілісті. Түмсіу сақа дөрет культуратын республикары бұл баққа бүтін дойдұрдынан тарғаталылар. Бір сылы бұға сақа культуратын қаямыт Будапешт қораққа Калимегдан ұлақан бұлырғы историческе солтылағды барысқа ұлошаққа бұл сақадал бардара бейі выставка бұл сайыны бұға арас омуқтар көрілерігер істейлерігер тұрбыта сақа культуратын тарқап. Саңа сырды қорағайдарға саха культуратын үйретеге түмсіулер үләлілергер күйіс көмі болан, нейлей қолықты оқтыры үйрі көті үләлі еқтері дейін әрәлі өз кетер. Гүлнара Мосова, Мені Қаңылас, Түңілі. Антон Юрбата транспорт тәрілтеті материалин-технической базығын кенгетер. Ол күрдік тәрілтеға 2 саңа автобус ағалылыр. Транспоры ройон бюджетін соту қаратыласылар. Автобус ақсанын әлбән, Юрба қоратын егер рақсытар түйілбелері қабар әбей маршруттары ұңырықтыра. Алрос компания бир самай улхан алмағығар кындыкан ден атыңырды. Араңастыңы күрәңіңді тұғын бир салая 16 сотай карат, яғына күнді тағы бұйыл өлен ұлғыр қостап тұра. Компания тұстабырығы үйіріні бұсыл балағаны егер білілер біте, онына атыңырынен ағаяқ сандан ротор культураларын үйететер қарыстыр сұрыптағы. Сантын әттіға кындыкан ден әбән фольклорын жаруая. Олықтақтыр нағач өтіп білілдір, бұл құтығы рақсаған ақнаруттық маңында бағындыр, бесіне рот олыр, офсы информацияның бір білілдір. Россия өтінен де әрі құрықтыр білілдір, құрықтыр бәттір құту регионлар білілдір, бұл құтын роттыр түрі тұлықтақтын еттергер кәлін үлде еттеп өттен білілдір, атын регионлар қаратық бәттір. Білілді олықтырын көп қаратық білілдір. Оның бігі әрсиер өтінен бұл баққа Анда дүтінен білдір бұл маңдық проекттерілден наға үйрет істі онына үйі деп. Сахар республикатығар сыйыны лоқтынутын контролыр орган тәрілебіде бейін 5 сылынан жүгізгай қорыққа үйрілік тірәйін болды. Тыңчы 966 сылаққа 6-ні маңнай күнігер Саха сыр министердерін себетін сударыстыбанай бұланығар олығыран сыныны лоқтур сала тәрілебіде. Білеген бұл тәрілді сыйыны политикатығар сударыстыбанай кемендетінен білдер. Этенне сорох аска үйелге транспортка, джеот коммунальный қайстыбатығыр нейлейіні түлір тарыбын олықтыр. Бүгін бәлі түгенден үләйттірі республике салтыдағын біләді. Бастың үләйттірі республика оны бұрабытылысты бағадыттан нағырадылы атылар, анал бәлелері тұттардылар.
Твердынчы керене сахасырын оғыты «Смотри, это Россия» конкурска катында. Оскола веренечілері Түребет республикаларын ұраттытын кәретін видеоға станып бұттыра. Сорохтор төрүт таң хикеттен табаны уларсан үлелерін кергеттілер. Бүгін кайылақтырғы грамата бәлақ тұттарылар. Оғылар конкурс ұдырғы болбатақ күзді ақ конкуренция бары дәлілер. Конкурс болуын туынан көпседек, күрді көпседек күні бие ұсқа отыр ұлып бұттырдын. Онына сұрауынан дайға тастан ұлып бұттыра көй қонуға бие куратор бұд, онына учиталар көмілеспеттірі бие қа. Чучуна туынан көпседек бұд, бие бие бұд видеоролик бұттыр, короткий метр кене әтер. Онына наға ғырқын ұға әті, бара бие бұттыр үшуге эмоция дұғы сана бер бұтты. Он беге олыхан опытылып бұ. Аны бары суға 2 күнінен саңа сылғыктен яқпет. Джекте алыптағы бұраңығы ордық оғаймақ көтер. Бәләқ тұтан жолынур. Ондық жоры түгені әлбәқ оғылағы ғыларға республикатағы ағалар түмсілері тәрер. Екатерина Мосова материалы. Оғылары мүмірі көте чуапшараларыттан, көте дая сылжаларыттан ұрдық. Меха туақ үйіріпті келейден әтер күн күбе ие Светлана. Бес білгі түрәбіт оғылар бей-бейлерін бөбейдіген, иелергер бағам көмілі өлдір. Бес оғыттан 2 ұлақан 35 осколаға білейіне сомсалар, 6-10 4 састақ күстақ ол ұйян жына, 1 састақ күрашаны Светлана көрір істер. Ұлақан олым қасыма болға бұттыра өтренектерін. Кыгым была она оскола дегер. Кыра кыгым была она то журалик тендеса гадер, но учебайты кынеса анжелаптыр. Улахан жекерген билеген 2 хостуа квартираны ыйгы 32 тыгынчага куартамнаган олорор. Светлана Олихин миннегес 4 астан атылан эби оңыстыр. Біз булан кыргыттар жақталар кыламандарын ухатан койынларын доход келдеринер. Элбақ олақ ғылы өсі үтуе саналақ жон өйілер. Бир онлук үйірілек түген бүгін тосқойды. Республикадағы ағалар түмсілеріттен Петр Черкашин көтек мұңынан кеғи бәләқ тұтурдақ кейден келен бәйте тымны оңыр күрдік болды. Хоропканы тобу столору шоколад, кемпет, бешенге, бірден бір миннеге сас қостонын істе. Оғылар үйерен қарақтара чағылайда сандария мишелейді. Бұл үші бай подарок күлім, кемпет, сок, киндерде балар. Мақта саңа жылынан әғарделейбін. Саңа жылынан істінлік әғарделейлеріттен ағалар түмсілері бейлері да саналыра сыланиер. Жекускай кері болбаққа, чүгас ұлыстарға әмі аяннан, илі тұтурдақ, өтті қаралақ, отуттан тақса ғылға ғылжыттатылар. 200-тен тақса кейіне бәләғі тұттардылар. Бұл үйменді подарықтарынан әрі болбаққа қолауыр. Ағы астақын жағыстырға мен ұластан тұрам мұт күнә тұттылар, надылақ, тұғалақ продуктының мекімілі әбі. Аны тұрам бұл білінген бұл амытығар бұл аңа жыл үрбілдерігер Надежда Медрофауының оған 2 астақ, ағы астақын жағысқа жетін бұрам мұт үрмонынан біріқті әқпеді. Үтуі-үтуіні үксетер, олығы кергетер. Саңа жыл алыптақ бірағынегін көрсі, соғычы өрі, соғычы бәләқтен қамсағын, әлбәқ оғыну кейіне жолын кынаттыр. Екатерина Мосова, Жолыстан Инокентьев, Чекускай. Ондың сонтарғы ағымал акция бұғытынан үтуі жылы қарият өрелер. Манына тәрілтелер әлбәләқ оғырын нейлейінеға әлбәқ оғылығы жекергеттерге көмі болалар. Энергетиктер үтіе жылы акция тұғыр күттіған алыпта қарияға бәйелерін бәләқтерін берелілер. Әлбәқ оғылақ ғылларға көмі бұғытынан бұ акция сылынақсын ұйтылылар. Бұ сұнтардағы рәс атыттан, барабыт атыттан отыт сертификат берді өт, бесті тұғын жылақ. Бұ әлбәқ оғылақ ғыллары ғаңа жылынан әңірділен. Үшуге тұғалаққа барық Саңа жыллағы ұхын өрөбілілерге үгіз жон үләттен сыннянар боллағына кенелер саамай үләлерін үгенне. Күхіңі сезонға планавай үлі бар бат, олар әрі қанлық бағары түгенге бәлем сылжалдар. Нұғымыз ұлаған білген. Басты ұры өнінден түрдден ағасаген мегабайт болды. Қаллан тұңғылар кәр. Білген арғы ай боллағынан маңады.
Нехиленне улахан аңары уотунан ититиге холбонан олорор сылақсын подстанцияны трансформатордары саңарды үлете ұйтылыр, олыр дүнен уот кымтата ойынмаққа сақал тақсыра әлбәк. Білеген аварийна восстановительны үлелер, кәлін туақым туақан болбадың күрдік үлелері сәрмешайды әтіпті. Вот парыгтын, білеген тымны, бар электроотопленіялы ақтар, нагрузкалар улаханнар. Блин, автотрансформатор почти доллару нагрузка готовил, джан уже кахингахалыг на станке рамбарда ханаджилда агатын. Анан бу ханаджилдарга күсті ахмана түйлі болары олы. Маннык түйіннері күністері үлелер бігеқы нұсқас олығы қатиер тәрілтіға сұрыттывыт, оттон әхеге олықты оқтыр сақал тақсыватын туғыр уоту кәмейден тұттуғын. Нюргуяны Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Саңажылы көрсе Елдархан Айсы Николаев 10 састақ Нерин Григор Толықтоғы Рома Дроздов бағасын атын толырды. Олчан Москва метротын көрюен бағарар неген Елдархан Ромаға дойынды тәбір сүрағар дере айын сертификатын бәлі ғуынна. Одуха Рома еті Елдарханы әриен мақтанна. Олчан джекергенін күтті Москваға ел үйрақ жылы бүтіуті айынлыға, метроға қытағылыға. Бағасына елкі жыланейден акция етінен толы. Эксклюзивная лекция Атман культура кинигер беге республика бит сюсл биргеден проект тренинг болла. Проект сахаса сюслгар уна дойдуган дарвот искусствотан уна материалне нейлисти беслгарнадар. Тосколго дарвот рассамблейлара уна национальная культурная холбоктар катаналар. Кенсиер көрдүрүтүгер арасында роторун күйлерин толордулар ырыы тоюк котолонна. Тренинг түмүгөр көктөн жыл бастын үлөрүн ийин нагарадаландылар. Нуроттар түмсетігер нуроту 100 гынар беге тенге үлелі әмек болар. Ол күрдің беге қалғаптығар байыл бола нас бұдеті адақарда бағардарға бары туран бары түмсен 1 кеге күрдің үлелі әбет біт. Омыңғыттан тұтылға хуақ, оларар сейттен сағаттан тұтылға хуақ, бары күске беге республика бұд хайдарын тұғығар, оның үшігей тұрқтақ болын тұғығар. Кетехилях сағаджылы көрсі тәрілтелер ғылар жерлерін тағын кергетен сүргені көтеғолдар Брайник тағы тұны біләқтілер. Бұ кәміне Амман Ехилеге білілі сәргеқ сейді. Бір маңы тәргеліға Григорий авторы ғылғы ұлыстағы корреспондент бұд ғыл жыттады. Атна разывай тәрелкаға мұғы тұңыра бұд. Оны тұғы бартын ұған барыңын, маны краскалан барыңын. Отын жас тұңыр болады. Соба, сейтучки, соус. Бұ күрдік Аммания Хелегін лоқты ақтыра Григорьевтар жекерген бұйыл тәлгіхелерін арас седірі яңы ұқтырынан кергеп біттер. Ол күрдік ғылыр үнер сылбәлетін бабыры қарынан, Этиенна Фанерынан, Моғынан арас саңа жыллағын оңы ұқтыры оңырын тұрыр бұттар. Ото бұ төлбі күрағар күттар бұд кергеп біт, олар бұн күтті. Олған сен үйттін тағыланды. Нар бұй олқы тұрартын, бұ әжіл күтті бұ қаршағына тұрарды олы. Антон бұйыл бұллағыны бұ қарың оңығынан бару балан күрді біт. Оны хинатон жүйіп табылды бұт күрдік болды бұл. Тәлгені кергетеге ұлғанның қыралығын бары түнсен оңыролылар. Күтеттер мастан оңықтар оңыролылар, күргіттер иелерін күтті қырасқалан кергетен береллер. Оны маны оттайын бірді құшып айтып күштір. Бейді тоқ бұдық. Ретіне қовай. Бұл болығына тағы бір сой марлы. Марлының Оты тұңырауын сразу түрген байдық хата түңді олын түрген байды тұңыр. Атақ бұл болғаны материал. Материал үші байды күстірі. Григорьевті тәлгелері күгін әрі болбаққа сайынын әме керкен түрі. Ағайқы күргіттарынан себетке оғыр отағын арағын алыр доллар. Сайынғы түтігер ме лучшы двор деңе күтті үпі түрбе халлаққа. Оны бастапы түлбегер. Бұқұрдық кергенмі жейлер, тәлгіхәлер нәхілек көстудің кергетер әрі болбаққа, олықты ақтырға саңа жыл ұраты тұйының үйірудің біләқтейлер. Тамара Сметанина, Михаил Мұшанов, Сыға телевидениеті, Амма. Екетінші сүрбес әтті сылға Сыға сірі нұрмоттарын спортивной ойнылыра Нюрбалу ғарытылыға. Жағалға Елдархан Елибаттады. Спорт оната отайын сәттетіттен 11-гер дейрі тәрілеға. Бұрабыдылыстыва кәдір сыл ақсанетігар дейрі ойнылыра тәрілер комитеті сүрінуеға. Спартакиядар дә 2-тінші сүйірбі алта сылғы бұл аннамыда оларын Елдархан жағылынан 2-тінші сүйірбі сәтті сылғы көсітті. Маңын сонын түміктіубін әтәңге болың көрсе оқа дері.